y pyjamas yma. Sy'n edrych yn ffasiynol yn un rhywbeth. Hyd yn oed pyjamas yw? Sa'n gwisgo pyjamas? Na, ond fysa ti'n edrych yn ffasiynol mewn pyjamas? Wel, fi'n siŵr petai fi'n cael rhoi Ralph Lauren hyfryd o'r rwle, fe. Ond dwi ddim yn un sy'n gwisgo pyjamas. Mae rai fi Chris T a trwsir bach byr shorts sy'n fi'n gwisgo'r gwyddi. Reit. Gorfod wybodaeth. Gorfod wybodaeth. Mae'n satin. Hyfryd. Ond mae digonodd o ddewis ar gael. Fel gallwch chi weld, boys, mae'r modeli proffesiynol dyn ni nôl wythnos yma. Mae Menest a Margaret dyn ni. Ond nhw wedi cyhyddo ni o tynnu gwaith wrthon nhw a bod ni'n cael modeli fan hyn. Ond, fi'n gwybod bod pawb adre, wellten nhw, wel Sioned Cleddau ar ei ffen blwydd yn gwisgo pyjamas. Felly, y fodel gyntas dyn ni fan hyn yw Sioned. Hoff o'r slippers hefyd. A pen blwydd hapus i ti Sioned. A'n edrych yn ffantastig yn 45 heddi yn y pyjamas hyfryd yma. Mae rhain yn dod o New Look. Nawr, mae rai traddodiadol fan hyn, chi'n gallu talu lot fawr o arian am eu tan nhw. O'n i'n jocan am Ralph Lauren, maen nhw'n neud rai digon tebyg. Chi'n siarad dros 100 pint. Fan hyn, mae rein, 25 pint, 99 cinog, y check coch, mynad o ligedd, mae'r streipen dych chi wedyn, sgleiniog yn dy fe hefyd. Gallai jyst atgoffa pawb adre, fi'n gwybod bod gymaint o gwmnioedd annibynnol Cymreig yn neud rai arbenigol. Mae'r hynna wrth gwrs yn mynd i fod yn rhan, fel i ni'n neud yn wythnosol nawr, o'r anrhegion Nadolig, slot anrhegion Nadolig, felly'r stryd fawr sydd ni heddi. Diolch yn fawr i ti, Sioned. Sioned, peblydd hapus? Ie, peblydd hapus. Ni nawr yn troi wrth y traddodiadol i'r hollol glamorous. Mae dyn ni nest fan hyn, fel gallwch chi weld, yn y crwyn yn ifael, yn y satin. Hon rein yn dod o Esos. A fan hyn, chi'n prynu'r pecyn yn gyfan gwbl, y pyjamas a'r masg mae wedi ni wisgo ar y llyged. A'r slippers? Slippers ar wahân, ond ni wedi mynd, mae rai fi wedi, am y crwyn yn ifael, oedd pen wir i'w thrad trwy yma. Mae'n debyg bod y slippers mae'n gyffyrddus iawn hefyd. Ond mae rein 22.99 cinog. Os chi'n prynu ar y well, hefyd fel Esos, Bwhw ag ati, gwyliwch yn gyson oherwydd mae'r prisiau newid yn ddyddiol. Felly oedd rein yn 22.99 cinog ddo, gallen nhw fo'n llai heddi. Maen nhw'n newid trwy'r amser sydd yn gret o beth. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Neis iawn. Malis dyn ni nesaf. Nawr, es i ddo i siop Peacocks. A mae rai fi weid, nes i rili plesio, dewis ar gyfer pob ran o'r teulu, y dynon y menywod, y merched ifanc a'r plant. A Mali'n edrych yn gyffyrddus iawn fy'n enwedig gan ystyried y pris. 20.99 cinog. Beth sy'n rhaid cofio gyda pyjamas Nadolig i fon yw, yn aml iawn, byddech chi ddim y person byddai'n gadael eich llun fy'n ar unrhyw un o'r cyfryngau cymdeithasol yn dangos eich dillad isa neu dillad mynd i'r gwely. Ond adeg Nadolig, mae'r cameras mas, mae'n rhegio mas a chi dal yn eich pyjamas. Felly, mae gwerth buddsoddi mewn par o pyjamas, jyst i wneud siŵr bod chi yn edrych yn chwaethus ar y cyfryngau cymdeithasol. Ie, yn sicr, a ser mor addas o gyfer y Nadolig, yn dy fe. Nawr, diolch Mali. Yn anffodus, mae Alun Horan yn model proffesiynol ni wedi methu dod heddi, felly mae Gwyndaf wedi sefyll mewn dros Alun. Chwarae teg Gwyndaf. A mae Gwyndaf wrth i fodd. Na, disglwch mewn gwenu. Mae'n debyg, pan nath e'r drwmperi Nadolig, gymerodd e y swydd bach o ddifri, a dyn rhoi bach o attitude model proffesiynol. Felly, gwenu heddi. Ti wedi cael gair bach felly, do heb? Just i weid am y prisiau fan hyn yn gyflym iawn. Y Chris T a'r trwser y Max Spencer cael ei gwerthu ar wahân, oed i cyfri'r cyfan dau gilydd, 30 pint. Felly, gallech chi fynd am unrhyw liw ar gyfer gwisgo ar y top. Ond mae rhain yn dod o'r ran pyjamas. Yn yr un modd, gallech chi'n gwisgo unrhyw y Gris T o unrhyw siop gyda'r trwser neis yma. Ond y brushed cotton yn amlwg, maen nhw'n gwtlyd iawn, maen nhw'n gyffyrddus iawn adeg o'r flwyddyn. Ie, hoff iawn o'r lliw na. A gwneud anreg neis iawn. Margaret, dyn ni nesaf. Nawr, pwy fyddai'n meddwl bod chi'n edrych mor glamorous mewn pyjamas o Peacocks? A ni'n gweud, mae'r dewis yn gret na oherwydd, maen nhw'n mynd o bethau hollol chwaethus hyfryd i pethau doniol Disney hyd yn oed. A y fan hyn unwaith eto, mae'r prisiau yn resymol dros ben, mae'r dewis yn anhygoel, mae'r ein yn dod gyda shorts os chi moyn, chi gallu hefyd cael y gwnnwys i fynd gyda'r cyfan, gallwch chi matcha i fyny gyda bathrobe os chi moyn gwisgo hwnna hefyd. A mi'n credu bod hwn yn neis. Enwedig os chi'n prynu fe fel, gwydwch bod rwy'n chi'n prynu fel anreg i rwy'n. O, yn sicr. A wedyn, wrth gwrs, chi ddim yn gwisgo fe ar ôl, gyda hwn, chi'n gwisgo ar ôl Nadolig, gyda'r lleill, mae rai o'n nhw chi'n mynd i wisgo ond ar gyfer y Nadolig. Diolch Margaret, mae'n rhaid ni symud lan yn gyflym iawn. Mae bedwyr dyn ni nesaf. Bedwyr drian. Teimlo'r oer fel wedyn ni. Wedi ymuno'r tîm o'n pethefnos yn ôl i fon, a disgwylwch, mae wedi darllen y contract sy'n gweud, mae goffon nid unrhyw beth. A mae fe nawr yn modeli. Felly, yr un peth gyda'r darnau fan hyn, wedi prynu nhw ar wahân, felly, yr Chris T a'r trwser yn cyfri fyny i fod yn 20 pint, a wedyn mae dych chi yr gwnnwysg fan hyn sydd yn 24 pint.
Yn aml iawn, dim rhaid cael gwnes neu gwisgo beth ydych chi'n ti ond dyfe gyda fe. Ond patrwm nadolig gyda'r trwser, y rest gallwch chi'n gwisgo trwy'r flwyddyn. Ac yn ola, Hanna Myfadwy, yn Marks and Spencer's, y rai hollol traddodiadol sydd ar top y restr ar gyfer merched o'r bestsellers. Ac yn amlwg, adeg Nadolig, mae merched moyn edrych yn traddodiadol, edrych yn cwtslyd, a mae hwn yn glasur o beth, mewn rhyw fath o tartan coch, sydd wastad yn edrych yn chwaith. Gallai jyst weid, boys, os ydy'r rhain dach chi adre, os chi wedi prynu'r pethau mewn barod, llynedd, blwyddyn cynni, does dim cwilydd yn gwisgo'r un peth pob blwyddyn, byddwch yn ganoliadwy. Ie, yn sicr, mae hwnna'n dweud da. A hoff iawn o'r lliw na. Y cwestiwn mawr nawr i Fon, mae'r gwylwyr moyn gwybod, fi'n gwybod bod moyn fi ofyn, i ti'n ferch satin neu ti'n ferch brush cotton? O, brush cotton. Bendant. Mae'n gofyn i Alun. Dwi'n gwisgo dim byd. O, reit.